Kayak gini banget ya. Utang banyak banget. Diam di kampung udah kagak betah kayaknya ini. Cuman tiap hari di sawah, bae di sawah. Utang makin hari makin banyak. Bukan yang ngurangin. Bini malah ngikut lagi sama mertua. Di sini cuma nambah-nambahin utang doang. Segala mesen baju lah, segala ke salon lah. Gak mikirin laki mah lagi puyeng apa mikirin utang. Panas banget lagi. Kalau nggak di sawah kemana ngumpetnya? Naik ke atas, cuman banyak yang nagih. Pusing dah. Hidup kalau udah kayak begini mah. Ngomong-ngomong gua lapar juga ini. Tapi bini kagak ada yang masak. Ngopi dulu kali ke warung. Kali aja masih percaya warung sama gua, cuman kopi segelas sama rokok sebatang mah. Daripada gua di sini baik. Kemana, Dek? Malah mau nengok kambing sono sawah. Oh, nengok kambing. Iya. Warung itu buka nggak warung Maya nih, Dek? Dek, buka tadi mah. Sekarang nggak tahu ya. Kasih dulu deh, ah. Iya, ayo. Ayo tuh, Dek. Ya, makasih. Be, kopi, Be. Siapa? Hitam. Oh iya, mau ngutang aja lo. Utang. Ngutang mulu lo, ah. Kapan bayarnya lo ngutang lo? Gampang, ntar. Ntar, aku mau ngulek dulu. Ini di situ ya. Nih kopinya. Mana, Pok? Nih. Nah. Oh, lu ketemu juga lo di sini nih. Buset. Mana bayar ah? Pusing gua, Drong. Duitnya juga kagak ada ini. Kopi aja ngebon. Lu daripada lu ngomong banget, Drong. Coba bagi dulu gua rokok sebatang, Bang. Bayar, Bang. Rokok aja kau masih minta-minta kayak aku. Penting dulu, Drong. Lu jangan ngomong baik. Ntar gua bayar nih. Sekarang begini, Bang. Aku butuh penjelasan kau. Kapan jelasnya kau bayarin utang? Yang nggak bakalan lama lah. Ntar pokoknya gua kan ada rencana nih. Ada yang mau ngajakin gua kerja keluar kota. Tapi begitu gua pulang dari kota, gua bayar utang gua semua. Yang benar kau. Bener lah. Nanti kau bohong lagi sama aku. Enggak lah. Sebenarnya gua juga kasihan dong sama lu. Jujur aja ini gua ada duit sedikit nih. Ntar sisanya gua bayar setelah gua pulang dari kota. Gimana? Mau nggak? Kau bayar berapa dulu aku? Nih, gua bayar. Astaga. Macam mana rupanya, Bang? Utang udah 5 bulan kau bayar 50.000. Mau nggak nih? Bukan masalah nggak maunya, Bang. Ini gimana pertanggungjawabannya kau ke aku? Anakku udah ngomong sama kau, udah janji. Nanti begitu aku pulang dari kota, aku pasti langsung Aku bayar. paham, Bang, maksud kau. Tapi ini gimana penjelasan aku ke bos aku? Kemarin dia suruh ngikut marah-marah, aku kena imbasnya pula dimarahinnya sama dia. Sama aja kalau sama istrinya yang punya salon itu. Utang cuman bayar separuh-separuh. Ya udah, intinya ini mau nggak nih gue bayar segini dulu? Daripada tak ada lah. Tapi ngomong-ngomong, bayarin gue sekalian kopi. Ya. Bisa begitu, Bang. Gue mau kemana nih, nyari kerjaan kali ada buat bayar utang Kata dulu. Kau tadi kau mau kerja ke kota ngikut orang, sekarang mau, waduh, kau bagaimana rupanya kau, Bang? Maksudnya gue mau nemuin orangnya dulu nih. Pokoknya saya nggak mau tahu, Bang. Besok engkau harus melunasi utang-utang abang ke saya. Rong, lu daripada gua debat sama lu nggak ada ujungnya, gua mau pergi nemuin dulu orang yang mau ngajak gua kerja. Ya. Ya. Awas kau bohong lagi, ku jadikan pembantu Enggak lah. Kantorku. Jangan lupa bayarin kopi gua. Ya. Cuman rupanya si Bayang utang. Duh, apes banget gua hari ini ya. Pengen ngopi di warung, segala ketemu si gondrong lagi. Punya duit 50 50 nya. Eh, lu dari mana ya? Aduh, Cin, dari mana? Itu juga kemana ke dulu? Aduh, bini gua pusing malah gua Jadi silipin ke banyak rumah. banget ke gua. Udah nih dari salon dari bulan 3 sampai bulan 5 udah sekian. Udah ber 900 ribu nggak bayar-bayar. Gimana sih lu? Udah bini lu. Kan bini lu kemana tuh? Bini gua sekarang sama mertua gua. Pusing gua punya bini, dia kagak mikirin laki banyak utang, segala ke salon, segala fitting baju. Oh, jadi terus gini. Bini lu cuma gaya doang, pengen gaya doang, tapi nggak mau keluar duit itu. Kok gua sampai gua kelit utang gara-gara bini lu. Lu sekarang juga salon lu gimana? Kalau gua bangkrut gara-gara bini gua sama. Oh. Kayaknya sih kongkol sama bini lu ya. Bisa jadi, gua jadi pusing. Udah, duduk dulu nih ngobrolnya, duduk, duduk. Ah, gua indah banget. Ini gimana urusannya? Ini gimana? Ini gimana urusannya? Ya urusannya bagaimana ya, gua juga kagak ada duit, lu juga bangkrut, gua juga nggak enak ini. Betul gua sekarang ngebuka salon, gua harus nganggur gitu. Oh, ngamen, harus ngamen gitu. Ya gua juga bingung, boro-boro lu. Apa mendingan kita cari kerjaan aja kali ke kota ya, Cun? Cari kerjaan ke kota. Iya, kita kerja apa gitu. Jangan ke kota. Lu mau nggak ke ini, ke Singapura? Jauh kali. Eh, di situ gajinya mahal kali. Ah, masa gua jadi lekong sama kayak lu? Nggak apa-apa, ntar gua pakai duit kalau mau. Enggak, iya, cukup lu aja. Lah, daripada lu dulu lunta-lunta, bini lu sekarang nggak ada, bini gua kabur. Ayo, kita pada gara-gara udah bukan. Ayo, gimana ya judulnya kita? Tapi ada benernya juga, yang penting dapat duit ya. Iya, kalau nggak kita ke Kalimantan, kita kerja di situ. Lu mau kerja salon-salon, ayo sama gua bareng. Daripada gua nganggur gini, salon gua bangkrut gara-gara bini lu, diutangin melulu. Tahu catatannya banyak banget di salon tuh, catatannya banyak-banyak. Aduh iya, gua lama-lama kalau mikirin Pusing gua, pusing, gua, mikirin deh bini gua. Habis itu bini lu, utangin gua mulu, gua jadi bangkrut, jadi gulung tikar. Gimana urusannya? Gua situ kan ngontrak lagi, bukan punya gua. Eh, bini gua malah kelit utang. Pening kalau gua pening. Sama aja berarti ya. Laguan bini kita sama ya. Lu sih ngajarinnya kali bini lu, ah. Buset, bini gua mah udah gua manja bener. Tadinya mah lu kan tahu gua sih. Makanya punya bini jangan terlalu dimanja. Jangan terlalu dimanja. Jadi dia apa sih, pengen cantik, tapi gak mau keluar duit. Akhirnya gue yang diutang. Terus sekarang gue nagih ke lu, ada nggak? Buset, kagak ada. Gua apes banget hari ini. Udah ketemu si Gondrong tadi lagi ngopi, punya duit 50 50 50 50 50 50 nya gitu. Pakai bayar dia. Pokoknya gue mah harus keluar duit, gue sekarang butuh duit. Oke, Gua mau gampang, sama, itu gue mah. sama si Ucok udah datang no. Si Ucok udah datang, gue juga sama ditagih-tagih no gara-gara bini gue. Aduh, mimpi apa gua ya? Tadi di sono ketemu si Gondrong, sekarang ketemu si Acin. Pusing banget. Sekarang begini aja deh. Gak usah panjang lebar. Lu kan tadi punya rencana mau kerja nih. Tuh lu ngerokok tuh daripada pusing tuh. Bari ngerokok. Ayo, Rokoknya ki kagak ada lagi. Biarin, gue ngutang lagi. Baru tidak. Itu ilmu gua, lu pakai aja ilmu ngutang, nggak apa-apa. Gini aja, tadi kan lu ngomong-ngomong punya channel kerjaan nih. Ya. Gimana kalau kita pergi aja keluar kota daripada kita diem di kampung kita sendiri, banyak yang nguber-nguber, banyak utang, lebih baik tapi kita gua ke sono aja. Tapi gue pengennya gini, ke Kalimantan yuk. Kita kemana, Kalimantan? Ya udah, ayo kemana ge? Ya udah, ntar gini aja. Ntar besok atau lusa gua samper lu, kita pergi ke sono bareng-bareng, oke? Oke. Ya udah ya. Ya. Ntar maksudnya biar utang gua juga ke lu lunas. Pokoknya kelarin lu utang lu bini lu ya. Oke, siap. Udah, gua pulang dulu ya. Oke. Gara-gara bini gua jadi pengangguran. Duh, apes banget hidup gua ya. Udah tadi ketemu si Gondrong, sekarang ketemu si Acil. Tapi ada baiknya juga sih. Gua mau ikut dia aja. Ya, keluar kota.